Bung som pakuana lasinula galaxy ina thlen chuan achung te chu an lo lom hle maya a bom phur chu an lo choi thlak saka sangpui chuan thanglu engtin nge hetinga tam iron phur thlen theya atia anila taka sanghal sum ruksa zet zong arep mani se ri lo ngai na om tlat lovani ti chuan sare chu sangpui chuan anu tele thenom te avasem vedan dana thanglura athut muan deuh hnu chuan sangpui chuan thanglura chu aramwa thule asaka dan te a han zota thangluran asoi tan don chau ti in tlangwal pakhat alo luta u thanglur kan lal upa ram vungan vengmung lama local vatte kan ma mo che atia local vatte aron tia thanglura chuan enge ni ta le chuti taka man ho thlak ta chu atia tlangwal la chu atlan chung le ngal dai mai sia pona tangin api alo luta lurte aron punche ni mo englovania vo in chun khan mi a vom luta kha kekol an bun tir kha ati chia atlan chuak dai mai lo male vengmong mei thai ina chemne na tom tlat maya no pang pakhat aman boka nam hruin aphuara cho min pek lo chuan in naw hi ka chu lovang atingul mai sia aril tram hle aniang maset langwal hovin in chu an hual tlata cho pek zai po an rel chuang hlei lova voi kha chu pathum rolin walu chila waman an tumrok maya feina lo khoa a kho thel hlau mai po chuta chempui ne naron bo le a an tlan chuak thei rama an thi thelani vomlu te hi apalian chia a hla om fu aniang tuma hanlu chuak ngam an om tlat lo ilo hoti an triat vele anon pun che ni kha keipo kazuk om verenga mi ani ma se vomlu te hi khongai thlak ka ti zo takani akha tokin a awa karila tram te atia alaina tom ka tingot mai aron tia thanglu ra chuan ani tak chu a atimaya an ngai tu kira no pangte kumriat ani laya vomlu te ina akal tumin vomlu ta chu kekol an lo bun ti run maya thanglu ra chotlang ken chu aron muwa taite i chotlang ken chu kalo ei veang chu karila tram e mai alo tia thanglu ra chuan a han ena a khongai ta e maya a chotlang ken chu apeta vek kha ania vomlu ta chu alom le a thanglu ra chu han ena taite iril ru thahle mai nakina van nei nana sata ila nei karing tlatani meril ru thale mi khongai na nga hi chu khuanun malasom nga e atia tui takin chotlang chu a eita a thanglu ra chu na en reng maya kolbun tir ngai khopa mi a ani point aring lo hiala chutia vomlu ta ming anan soita ka chuan kol abun ma a an kom chaka akal vel amu te kha a khechok oi oya vomlu ta hi fasha ania en kol tu nei ta lo chu tuna a omna te hian tlom ngai chuin an en kola ate te tanga fasha ani awangin a thian te hian an ti du da in an be chaw chi reng maya ama hi mizaidam le in thlasung mi poi soilo ania alo tlangwal nu hian veng thlanga mi khosa thei tak papa hian ati du da in ati nom na riau mai thina voikhat aram kal ho fiam thu ti ti ngei om takin alo fiama chuti mai du tok lovin bong ekin alo vom le khera chuta vomlu te hi tlangwal lian tak alo ni bok nen mi in thelo phei se chu athat thei hial ome chumi awang chuan an veng pa khosa thei chu athin rima vomlu te hi a ani hi ke kol bun ti ro chuti ni lo chuan he khuwa hi in pem chu sana tulang ati tamai sia manlai chuan lal upa te hi an lal le maya chu wangi nialngam heklo vomlu ta chu kol an bun tir tani chutia mi a cheya an cheita ka chuan a boro tel telemo ti tur hi ani renga aom na hmun atangin atol som thei si lawa zun le ek nen ain chi pia noi reng maya chola an pe chevio mai boxia chu chuan a fasha re thei a bel cha na sa hle a
chung zong zong chu thang lu ran a han ngai tu chuan vom lu ta chu a khongai le a ano pan laia chotlang a ai a pek tuma nakina khosa thei takte kalani ngai chuan kala en kolam ati ril ru reng kha ani boka api thu soi mi a kan ti tam takte hi kan en kol dan azirin an a in an a lo thei bokani mi fing po hi mi a cheya kan cheitlat chuan an a maya tin mi a po hi do thei taka kan en kol chuan mi pa ngai an ni the ni ati te a hre chuaka aril ru tak chuan vom lu te hi a khongai ru viau thin renga chuta thang lu ra chuan sangpui ka sarep kha alian lian sang thum kha wathuk phum te khongai kan in chia mange atia sangpui chuan engma zo lo chuan sarep sang lian jet jet pathum chu a han thuk phuma thang lu ra chuan bela chothing tam tok ada a an bai tui chuan a han le choma sangpui sarep kha amin to mayang a han late atia sangpui in sarep a han thur chuan thang lu ra chuan a bela chokina chuan ada tela sangpui le thang lu ra pi chuan an lo en rak maya thang lu ra chuan chho pui tuma kong khar lam apan chu sangpui chuan thang lu I ei do ne motia khoilong mei pan pui do na a han tia ani chuan ele vom lu tak ei dir don ka pi khan ka rila drama ti vak vak ati ni lom ni mi ril tram chu cho pek angai lom ati ra tang khan tlangwal ho ko khan cho pe se an boi mi lawang atia vengthlang lam apan ta a thang lu ra pi chuan lur te ngai dan kha ka ngai dan chi ani min karila tram cho min pero u tina na pek ta ka ruangin an huala manan tuma atia sangpui chuan ani take a cho alam chuan pek om tak ani lom alo ti ve a vengthlang lam mei thai in chu an lo hual thup maya tlangwal then khat chuan an lo aw nom na a vom lut mi a lo choro te an lo tia an lo nui ham hama ma se tu ama chu valu chu ngam chu anom chuang lova thang lu ra chu chobel nen alo thleng thla ve a an lo en thap maya chu ta thang lu ra chuan u vom lu ta hi tu na tangin tu man khoi tum to su tin beso chi in mi abiakin beto lo ula mi pa ngai enin en ula thatakin betong cheu voina tangin kabula ka ina a om veang ka thu soi chu thei ngil som cheu atia kong khar lam chu apan ta a then khat chuan feile cheme kengania film khuro an lo tia ma se thang lu ra chuan an tong chu shelo ang mai kong khar chu apo thong soi maya an lu chu vom lu ta chuan feia lo kho atuma alo tin uaya ma se thang lu ra chuan dam thlapin u vom lu hei chole sa karon ken chesin hei sanghal sare po ka thuk pu ma karon ken chea a han tia vom lu ta chuan a fei chu ada thlaroi maya thang lu ra chuan a pan pheya chole sa chu a ma a awa chopa chuta le vom lu ta chuan ril tram ti hriat va ranin thang lu ra chole saron ken chu a ei tamiel miel maya chuti lai chuan thang lu ra chuan vom lu tan no pang nam hruya a puan pe tlat chu alo phela tlangwal lausu vom lu ta hen engtin ma atilawang che tikhan va horo atia a chu tirta a chutia thang lu ran no pang a chu tirta ka chuan tlangwal ho chu ron tlan lu an tuma chu vele vom lu ta chuan a chem le a fei chu a chu le ta a ma se thang lu ra chuan tlangwal ho chu lo lu chu a han tia kong khar bula chuan a han dinga tuma ron lu tum an om talova thang lu ra chuan u vom lu puar ta khan eiro tuma na ron ti boi lawang che kolpo ibun to lawang kabula yom don nia atia vom lu ta chuan chu alo hriat chuan alo le maya chopo alo ei fai ke to a thang lu iti tak takem min ti derin kol min bun tir le mai lawang mo kol bun le ai chuan thi ka du zo ka nia atia thang lu ra chuan ka ti tak takalom tiro kanin lamai kalang miang atia vom lu ta chuan thang lur min ti der ka ring lova no pangte ini laya I ai chotlang min pek po kha kala hrenga sin mi khongai thei tak inia ilawan neyang ka ti che kha atia ti chuan an zui chu ta a thang lu ra chuan tlangwal ho le midang ho lo ding thup hne na chuan voina tang hian u vom lu ta hi kabula a om dona ni china ka soi kha hrenga ula
ani khoi chu min khoi ani mai a han tia ti chuan vomlu ta mi a an ti mai nen chuan an in zui chhota a thangluran a thlawang hau chuan tu in nge khoi ngamanga bechengam tawng le thangluran a ompui tum thu sangpui a han thril chuan sangpui chu a phok dewa thanglur zana te hian min khoi thut te hi a hla om lawang mo a palian na samai sia a han tia ma se thanglura chuan sangpui a hla om lawang a hla om don poin ka omalo ati fiam thua sangpui chuan thanglura hmel a han en chianga ta chuan vomlu ta hla om thei dona a hriat na po chu are ta huaya vomlu te hi thanglura chuan sialveng tua a hmanga thatakin a bia a mipa ngai enin thatakin a en kola tuman an tinom na in an be chaw chi ngam talawa mipa ngai taka chuakin a hnu fe kum engemati alo ral chuan nupui te nein fa po thatak tak anaya mipa ngai taka a chuak ani thanglura hian ano panlaya are thei dan te a hrerenga tuna alo khosak thei deuh hnu hian mire thei le chan hai te hi a thei ngil ngai lova a thei angin a tan pui thina a sial venga te mangin sial te a pui chu hloma buei tur te po an momo tok te in buei tur te po an momo tok te pe in a pui zela hun engemati alo ral chuan heng mire thei a pui ho sial a pui chu ho te po khokata khosa thei le sial nga te po an lo om ve zela asaka ni khuwa po hian hetiang mire thei le meithai te hi asa chim turin a som fo thin renga an lon thin le ni heng mi chan hai te farha te alo khongoi awangin hun engemati alo rala heng mi chan hai te farha te alo khongoi awang hian hun engemati alo rala khuale tui thatak ama thanglura hmangai tu atana thi ngam an lo ni ta ni nikhat chu khuwa thiang dom hle a jing ni chok po a eng at maya thanglura chuan ramwa na ni hle in a hria asilai te chu a han chei faya a pi te hna chuan zan ni khat lek riakin sa han pel ka du dewa mana kavaram wa na kan khuale si zol in ri na lui zuk fin mar luang kam vel khu zuk rut ka du dewa a han tia anu te chuan i thu thu ni mai lo sangpui point arem tiang chu an tia thanglura chuan rem tie ni zana ka hril to kha atia chuti lai chuan sangpui tui choi alo hoa ka siam pui ma chein nang mai ne lo in siam pe vekani mo aron tia thanglura chuan hanin siam vak tur om hlei ne khaile sangpui choi han siam la ei vat tiang u atia ti chuan tu thron chu ma takin an eya choi kham chuan thanglura chu zan ri karam wak tu chuan a chuak ta a kalpa chuan tun hmalam hun te angai tu nau nawa khovel chingi ne na anin mu lo na chu thla fe alo ral to ani ti te a han ngai tu a khovel chingi lim thei zia le a han nui har mai te amit meng moi takle asam dum lap mai ngil sang mai te a hawar rual tha mai te chu amit thla in a hmuar huara anin thian that dan zong le adu sak na zong te a han thra chuaka ama awanga sa tam tak aka tele an zei a hriat pha je te a hre chuaka tin anin apui awanga an lungmoi an hmu kir le te a u chong tin le ri mar to patanga lo kir le thei dan te a han ngai tu chuaka chu tianga thil ran a ngai tu lai chuan lui pui chu a lo thleng tareng maya lui tui te chu a han ina a han in sil than da ya lui kam tlem a han zo chuan sakei hnu lian em mai hmuta a han en chianga a hnu po ala thar viau maya a hnu len dana tang chuan sairal an tiang hi ni na hria aril ru in hetianga lui kam vela sairal om chuan phim khur chu a tha ang a mana lasit lei roli te nena kan ri na khan ri kila sahla om laka a him dewang tiril ru chungin vaw kama a per kai chawa thui po ala kal man la ahmalama rai ruang pik chuan angai ati ratlat lo maya ading chota engwanga ngai thalo tu nge ani phei chu a hrelowa ma se engemaw takin ngai that lo na ani tlat chia asilai po chu ala thla a ain ring hle maya chuta le rai ruang pika chuan sakei rum thom ne
sanghal hokri ne aritarum rum maya nimbuk te chu acheluai luaya chuta sakelian em mai aron juang chuak ta adul te chu athler nuang maya sanghal lian mang kheng na ron phin zuya sakei chu avial ngol ngola alet ta zu maya chu sanghal chu len mawang chuan athian la si tlei rol kuavel ching sanghal ani ti aring hal maya sanghal chu adinga thanglura lam chu aron hoya thanglura chuan kuavel ching ko dan thin ang khan a han ko ve a chuta sanghal chuan atuang adin ur chu atitluang ta zun maya anguk hrui thruya thanglura chu zaidam takle a hriat nel fo to ang main aron panta a thanglura chuan local te alo tia alo chula alo hiata amuta ruaya angong chu sakei hamna alo inrin ve riak ruaka thanglura chuan sanghal liamin chir dum lam an panwata anin bul hian andam chot thin ti te hria in luikama chir chu zukla in sanghal pema chuan a han bil saka sanghal chu lom om takin anguk hrui thruya kuavel chingi he sanghal nei tu le lo en ko lian tu chu a hrewang wanga tuna te hian tran kho pui la si pu ka a nge om sia a u chong tin le ri khan chua a phal si lova ti te angai tu rawa chuta anri ho na puk lam chu a pan chhota a sanghal po chu amu chu aron thowa aron zui ve ta a puk an lu chuan khuavel chingi thian pakhat chok kha alo om reng maya lim takin thanglur chu alo nuya thanglur lo lu dro helai ram ilo kalti ka hriatin sakei lian sual deuh mai a om ti ka hria a he sanghal hi aveng tur chain karon tira ma deuh zela khana kala a thom ri rak po i hrefo lom ni a han tia ani taka luiron thlen khan a pia malama khan ri rak chu hria a akar laka rideu ru po hriat chang aneya ma se abul hnai vak ani lova amero chu sakein alo chan na rai ruang a hmu khan sakei a om ti hriat na chu anei ngal maya thom rideu chup po a hrenghal kha ania an ngai tu chuan sanghalin aha alo ta ta rai ruang na vel chu alo tep chu pani ti a hreta a kuavel chingi thian lasinula chu a han en pheile a alo nui vara ain thuam dan chu ni dang ain amoi le maya pangpar sen wat mai asama alo ton boka tun ma in chiang takin alo en ngai lawani ti a hria a han en chian chuan alo nal le maya amit meng te chu alo moin apian te chu alo nal kher maya akut pha te chu amam nalin akut jungtang te chu amum zum sang maya chuta la sinula chuan thanglur kaming po ila hrelo tiro kan ho tunu ne ni kom chota kaming po ila hrelo wa aron ti a thanglur chuan ril ru in a ming zo na chang kalo la hrelo wa kalo a hle tak mai a atiril ru a thanglur chuan aningot mai keima adwang ve kalo male aza thlak le mai a han ti a la sinula chuan ka han ti fiam mai ni kha kan ho tunu i hriat chuan a to kalom kei chu mizorama hian ka omna ala rei vak lova tun ma chuan mar to pa kom thina chunga chuan pasal tha po an tam thowa ma se an mel le pian phung chu in inang lova chung lai ram chu avot ema anin thuam dan po adang lam hle ani helam chanchin hi thian te hne na tangin kalo hrefo thina in nung chang le mi zia an choi chang hian mu ve cheu hi ka chak thei ema helama ron om thei dan ka ngai tu thina hunrem chang alo om ta hlau maya mar lam ram chu asanin kalo kal ta ni helam zong alo nuam mani hi atia thanglura chuan ani le solama chuan eng tin nge an ko thin cha a han tia la sinala chuan nui war chungin pasal thau chuan min ngai na thin le a kapuina awangin sa te po an kapin la om tam taka po ka chan chuak fo thina chu wang chuan an ni chuan tran pui tu arsi anga min ngaya galaxy min tia ni le avela arsi te anga khian min chana an mamo le harsat laya pui tuwa min ngai ni ti in anui vara chu lo po keima hri reng nan la te po an nei ve sin ala ti ta deuh dewa athu soi pa a han zai zir vel te le a han nui sak thin te chu anal viau mai taka thanglura chuan ani tak chu kei point galaxy ga ti ve mai don chem nia a han tia ani chu a han nui saka idu chuan min ko ve mai ro
ka thian hnai te chuan chu ti lir chuan min ko thin atia he ka pangpar sen ton hi solom rama chuan alar le a ka chanchin an soin apia nga he pangpar sen hi ka chin chia na ni om pathanin an soitel thina ti in a han chun zom le a chutia ati pa chuan a pangpar ton chu a han la thla a thanglura chu a han pe a han nim te arim tui te asin atia thanglura chuan pangpar chu ala a han nima arim tui hle mai taka galaxy chuan thanglur khuavel chingi ithian ani ang hian keipo ithiana min nei ve ro nakina kalapui ve don chenia itun nu turpo thui tak chu ka hmu in ka hril thei che a ma se ka soilowang kan ho tunu khuavel ching soya kada ange nakina kalapui ve don chenia atia anui har hara chuta la sinula galaxy chuan thanglur tiro zukin bualang miang alama boka zanri chumpo ala hun lo hi atia luilama chuan anin zui thlata a luilian deuh mailam chu an han pana chu la sinula chu an in phel chuan fen nuai atak sarem zai mailo fenga anute po chu wan ba nal deuh main alo hreng zai boka mizo nula in hetianga an hnute an hreng ala mulova galaxy tak sarem pon fen ni om tak chu mizo nula in an fen ala hungai heklo chu nula pian chu anal ema a om pong chu a ko la maya adar phar la chu a hlai dar maya a kelam han in bu ala chu anal zai mai bok ne alien tur lai hi aliena a fek tur lai a fek moi bok si chuta lasinula chuan thanglur tui in hleu sia kang a han tia minron ro le min phareng emo a han tia tuya chuan in kho thlalu zok maya thanglur po chu azuang lut ngala galaxy chu apu zer maya thangluran a han nai dewa piangin adok le zok mai thina phak rual anilo vawkam lama thanglura chu ale le ta a galaxy tui cheng vel chu alo thlira a tui han thiam dan chu mu nom khopina thiama sahram hi achan bera vawkam le lam atanga vawkam le lam a han hleu te chu aduk zor hi ani ber maya thanglura bula chuan aron thu a atlim ti hriat em mai boka ati ti mal renga martop lama tui puilian tak a hleu chanchin te a soimal mala reife anan ti nu chuan thanglur vo in tlai chu chome atan chuan sanga ni ro se o ramwak lo maila ka zuk manange ti pa chuan luya chuan a zuang lu le ta tuya a han zuang lu chu fei kho ang main tui po permang lovin alu zok maya apilwang wanga alo chhuale chuan sanghalian zet mai tongchen zet pahni hi aron hum chuaka ti chuan puklama an chodun le ta an kalkonga chuan galaxy tui thiam je chu angai tu no nawa hetianga tui thiam hi khovela an om thei alo ring lova ma se amit nge in amutlat mai si mak ati lea puk anan thlen chuan rongte an bola ma na akal tuma lumbel omte chu alo la om veka thanglura chuan aril ru in he pu khi an om chil rengani don hi atia rongan bol lai chuan thanglura chuan galaxy khonge ithian thin kha atia galaxy chuan tu in khan tran khopuya achawa kar khat lai acha mai the ni thanglura chuan ani tak chu a nangilo om hlova khuwa harlo sotalom le atia ani po chuan keini po kan khuwa har ve thei via wasin tin kan thu dangalai chuan thanglur mire theite ikhongai thin te mei thai itan pui thin te hi tha kan ti hle maya isial ipui chua ho mire theite po kha itana mi tangkai mi khosa thei annani ang ka soi thui wak lawang ma se tuna iril ru ang hi thla suang che thutak fe in a han tia ani chuan galaxy chutiang in mi ka tan pui wak leinem han soi tlak po om lawang a han tia galaxy chuan nui war chungin thanglur thil chu ka hrave kalom thei ngil lo la nakina athu sei chu top chata thanglura chu a han ena anui zui wara thanglura chuan a ril ru in enge soi tum o a soi zom du si lova ati ril ru a ma se a zo du bik talova chutia an ti pa chuan an rong bol po an lo peita a choite an han siama sanghal satui tak an me a chuan ei kham chuan khuwa po alo thim to a
pu ka tanga an han thlir chuan van ar si po ape un maya lim takin an ti dun mala galaxy han hoi her vel le chevel chu zei ati hle maya milim thei tak ani in anui deuh reng boka zan rei fe thlengin an ti duna an muta a zan lai vela thanglura han har chuan vot ati em maya akhua alo signa samai alo ni a alo tlun na sa hle boka thanglur enga tinge ikwa sikelo aron tia aron pan pheya thanglura chal chu aron khoya thanglur ikwa signa sa hle ani hi ngoi ro o thingna dam doi kan la ange atia pu ka tang chuan achuak ta a reilo te alo ho le a thingna jik no hring hlip hlep hi aron hona akutin a han nuai soma thanglura ka chuan asora thanglur lemro athate ania ikosik po adam vek mayang atia thanglura chuan alo lem zela a han lem zo chuan galaxy hena chuan awa han kha em ve atia galaxy chu nui vara kha ma se khosik tan chuan athate asin vot iti hle ani mo kha itlun ani kha khoi kalo ko lu mangche atia akorte chu a phel tamaya chun lama tui chen nana a inbel chau nen chuan a han mua aku chial maya alum hama thanglura po chu amu hil theita a zinga a han har chuan akosik po chu alo re vek to a galaxy chuan mu hil chungin alo la ko chiala thanglura chuan chu la sinula chu a han ena ala no pan mel hle in a ria apian la chu anal em maya han soisel tu reng a hrelowa chutia thanglura a han hara a han chet vel chuan galaxy po alo har ve a thanglura chu aron ena aron nui vara thanglur enge ikosik chu I har devem aron tia thanglura chuan ka tha ka damwal to mai galaxy chuan avalom omve ka hnim hna dam doi kha athate mai sin atia athau ta ngala akorte a han ha a thanglur nimina sakeilu kha I hon du em atia thanglura chuan du khutianga sakeilian khu kalak mulova alu po khu hantarila kan kuale a chevela khutianga sakeilu lian le ro pui a omlawang atia chuti chu kazukla kangche I hon don nia kan ho tu nu I hriat ring nan po aniang chu atia nuivar vara sakeilu chu a ngonga azutana aron la chowa alien hle maya galaxy chuan thanglur I hodu to mai karinga nakina in khodai I thlen donin sakichal ikam don nia tin kan ho tu nu ko vel chingila chuan angai thei em mai si cha han tlo ve to ta che tu man kan ruai thei don lo cha nangma a ikal angai dona I han tlo chuan alon le ang sajuk ki thadeu ka tir che atiamania atia thanglura chuan ni hunrem chang ma sabera ka han tlo nge tran ka pui po han mu le achak omalo male atia ti chuan tu chuan ana ei kam chuan thanglura chu hong turin a in siama sakeilu chu a aka in lampanin a hota a ho tur chu galaxy chuan thanglur dam takin kan in mule fawang chu tiro helai ram hi ron phangve thinang che kan ngai thei fu thin che ania atia ti chuan hlim takin anin vailiam ta a thanglura chuan an khodai alo thlen chuan kong chak lama rirak hi a hria a han en chho chuan sakichal azang hang chi hi alo ding auk maya aril ru in ki saki chu galaxy ron tir ani don khi atiril ru a han ka pa alet tap maya apu hota a ina thlen chuan sang pui te nu fa le anu le api chu ina anno oma an hlim le a sakeilu a han phor chuan lian anti em maya midang point an ron en hloma hetianga sakeilu lian hi kalamulo reng anti theu hloma